Ravguangc tuang latkaeng reyliangna palou ni e, aniu tuang program tei zayloumei swna. Rommei 12 tuang, 11 kharui 12 phou, 10 kharui 12 phou kumna sa e. Nangniw khat khat ta chana puna swna nzian diangna nzian o, khat khat ta chakhwang sw o. Aliu makna taanc o, lungcgutna Poubauhmei simrui sw o. Rigunmei khou tei neihlana bam o, ryanramei ganv khou khang thay o, khatni tak makna huayneina bam o. Ravguangc tuang lat rui hei tuang program zayloumei sw di o, meic guayna khou. Kumna program kahouh mak khou Ravguangc khou aniu tuang program dang guay nsiloumei swna ai suanna bam sini kalumlou puni, meic guayna kalum khou. Aniu ta ganv kathuicna khou zauzianlouna bammei zian thaymei Ravguangc, nang zauzian daihmei ta thuanc ku the. Ta kamei tuang hapta sansak kharina sei, Sunday timei ganv gaymei tina guang riulou datmei khang ta thiammei na nunc daihmei, nang khou huayney thaymei, huayney thaymei niw maansei kathuic ruina ta thuanc ku cham khang nang rui zay kalum ta thuanc ku tuang the. Hei tuang kaganv chakmei duimei guay nang baih khou nsilou e, khou rap kulu si mak saeng khou zaylouna bam namei nang bangc pui ai suan tini nang baih khou nsilou tuang the. Nang tuang ringhmei lakang gaymei phungc guanglou namei, kahou, dinc pat namei guay khou nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lamluai duanglouna, hei pu tuang service duan guay ta kai namei khou program kazauhlou namei hamh e thei activity chu naina bammei guay khou ni nang ruina, meic guayna ta lamluaina duanglouna nang tuang suaihiamna tawmei tuang khwang ganv ti swna aniu kai ngalan dat ngam khang, hei guay hei na Pou Jisu Khrista nthanmei zaeng khou nsilouna suaihiam nei e. Amen. Program ta thu slide khou ting pat bam tuang thina ai sa dat thuay mak si nuh khwan the ding e, tiki akum sa batlou khwan the. Sei August bu khamhmei tuang last Sunday the, kumna aniu tuang gaychamv phungc guanglou namei tei aniu tuang chakhwang swmei pastor ruina phungc guanglou puni, zaylou namei tei ai dingna bammei lu KG Hana lan patmei rui sw ai laalou kan the, kumna thuanna huayneymei ganv tei Women Society khou rui laalou puni, riuloumei khatni huayneymei ganv khou, chakhwang swmei aniu chai swmei Pou Lungthan Pou Gangmei, Secretary Mission Department kakhou rui laalou puni, tiipatmei ganv khou tei Women Society ruina zaylou dat puni, tiipat khang huayneyloumei ganv khou tei, Eden pu Gaidualung Pamei kamei rui laalou puni, Bible pamei Pou Chuzaenglung Gangmei kamei rui paloumei tang tei pri gang dat, laalou dat puni, tithaymei ganv piangpatmei, Women Society rui laalou dat puni, nimloumei ravsuai tu thu aniu tuang pastor ruina, meic guayna, tanduan luaimei tuang swna kamei laalou puni. Tau, aniu tuang Women Society nunc tei kaganv ngang laaloumei sw di tho. Meic guayna ta gaymei lathuan. Sei hei August bu tuang khamhmei tuang Sunday Ravguangc ruina zay guanglou datna bam the. Kum thina aniu neihlouna Ravguangc ta thuanc kuna revival lu hei swan cham di khou. Reyliangmei khou swalou khang, Puanthan lu tuang number 10. Ai tingmik thui kaipouc nang thei lay tat ni. Ai tingmik thui kaipouc nang thei lay tat ni. Ai hei kaipouc nang tuang e. hym gaymei tei thuanc chammei ganv laloumei khang ta thuanc ku the. Nangniw guay ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho. Kumna mathangc tuang taanv duan ta kai khang aniu tuang riuloumei khatni huayneymei ganv achai ta ganv ngang laaloumei sw diu tho. Khrista zanc khou meic guayna ta gaymei lou thuan. Asei hei August bu tuang khamhmei Sunday worship service kaganv gaymei ganv khou meic guayna ruina Ravguangc ta kalum khang guangchuina guanglouna bammei guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei katuang suaihiam guanglouna bammei kathuicna ruina laatowna bam kan e twmei lwm gay e. Kumna asei aniu phuamling khou kalum khang guangpui ganv khou aniu tuang phuamling khou thow kumhmei guang rey liangmei nai bam khwan e tw thei zianlouna mata khat thau dinglou pu o. Phuamlingmei rui riuloumei khatni zauthayloumei tuang kaganv hei kumna laalou ni e. Thow kumhmei aniu phuamling khou guanglou rey liangmei nai bam khwan e thei, meic guayna baanv hylou khou mata khat dinglou pu o, thuanc ku e. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Mata khat dinglou pu o, aniu tuang booklet tei ni zanna phanglou e tw hei dungc kailou dat pu tho. Ravguangc ta daihna thuanc ku e, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Aniu phuamling khou Sunday pum hei maansei kathan kathan kumna guangna kadam la chau chakmei samei Ravguangc zauzian pang khuna Ravguangc na aniu tuang phuamling khou suaihiam tiilouna bam tuang the twmei ni kum salou ni pi tuang the. Kumna Sunday pum kumna guang tan dana guanglouna phuamling tuang kage naimei guay khou changkuamlouna tiipatlouna huayleina louna bammei kathuicna ta ni kaluaina Khrista zanc khou neihlamei thuanc kumei tuang la bammei salou ni pi tuang the. Meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho twmei tuang la bam kumna riuloumei tuang la bam salou ni the. Kumna taw thu meic guayna huayney chammei ganv hei laa khang sw kho. Reyliangmei khou thu aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai hei kalum kho. Kalam thu Ravguangc ruina aniu panty khou zianloumei, khaloumei, taloumei tuang azu aniu laatowna bammei tei asei Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai swna kalum kho twmei tei reymei salou ni pi tuang the. Kumna kaneimei khou asei hei aniu RBCC khou chuina kathumh tangmei Men's Sunday na pu guay tuang kalummei tuang taanv duan hei kumna aniu kailuang thang local tuang church guay thu takeina bam e. Kumna Ravguangc ta thuanc kuna asei hei kadai swna aniu pu tuang phuam khou changzaylouna bammei leaders guay khang khatni Ravguangc ruina aniu phuamling khou kaikhunhmei guayna khou pu gaymei tiilouna bammei pu guay tuang taanv duan guay khang lwmmei tuang panty khou khatni bumaengh khou daic thauna Ravguangc tuang siamruai tuang taanv hei pu guay ruina thuina gayna taanc pat ngammei sw khang asei hei ni guanglouna bammei guay ruina pu tuang phuam khou zaylouna bammei leaders guay khang, members guay khang, kaikhunc khou pu swna bammei guay khang kunna huayney khalou khang kaneimei khou meic guayna khou tithaylou pi tuang the. Kumna kathumhmei khou ataw khu ravpian hei alau nunc guay khou kanei meic guayna khou kumna naina bam e. Kumna swnu nau nianna khu ravpian khou ruina nauna bammei guay khou ni Ravguangc rui healing swlou khang aniu kalummei ganv khou kumna ningtowlou kho twmei tei kum salou ni pi tuang e. Kumna aniu regionmei Elizabeth khatni Victor kanei ruina puanhmei twna gaymei ni newborn baby, baby girls pualou the. Kakai ruina Ravguangc ta thuanc kuna kakai tuang offering daina asei hei aniu meic guayna ruina Ravguangc ta thuanc kuna kalum chamlou khang tiilouna bam e. Kumna Ravguangc rui tiilouna bammei na gaymei pui hei Ravguangc khou kaluaina tiigulou dat kho. Kumna kapui ruina ni katumcna katuang recovery tei sw dat lana Ravguangc tuang suaihiam sing tei gayna thuanc ku cham dat khang aniu kalummei ganv ningtowlou kho. Kakai tiipatlouna bammei tuang danc hei ni Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiilou khang aniu kalummei ganv khou kumna ningtowlou kho twmei tei kum salou ni pi tuang the. Kumna asei aniu guanglouna bammei kathuicna ruina kamei kamei ruina ningna kahawna lanina guangmei guay ni aniu ruina lwmna bammei zauzian thaymei Ravguangc khou poulou kho. Kumna thow kummei thu lungning khou ryanra katuakna phungc ngam makmei puatrit naina bammei guay tei ni Ravguangc khou aniu poulou kho. Kumna taw sa kei kamei tuang kalam kathumh padeih tei i guayna khwan pana kalum e tw thu khamhmei ai ding bam the lana khamhmei amen laalou puni. Meic guayna kalum cham kho. Thei, mataw gulouna bammei, nang na nang swmei guayna ruina kage naimei tuang duan guay khou nang zanc khou poumei nei kei kum tuang ravsuai guay khou, aniu neimei khou tang mak lwmmei khou suan bam sini, nang tuang zauzian gaymei pang khou nang rui ningmei chwnmei khou nang tuang taanv dai tei talou pu diu khang, mi guay hei aniu thuak paloumeipu, aniu ringhbam kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna hei nei tuang the. Amen. Kaipouc Ravguangc rui meic kaguayna ta Hallelujah, zauzian daihmei Ravguangc, Poubauhmei, nang zanc hymdaihmei sw kan diu. Nang rui na aniu khang ta kanmei tuang hapta sansaeng khou rui na, nang tuang suaihiam zauzian nang rui na tiilouna aniu khang gaeklou kadatlou e, khatni aniu khang biumei nang rui na hapta tuang tingmik tuang biumei aniu khang tiilouna nang tuang suaihiam buna tiilou tini nang ta taina thuanc ku the. Heikumna sei timei khatni nang tuang zaeng thak khung ganv khou nang bangc aniu guay rui na, nang ta thuan khang, nang ta kachu khang, nang tuang lan king khang aniu guangna ta bammei tuang zaengluan khou aniu tuang suanmei biu makmei tuang kaipat swna ni, ta tithe offering swna ni nang khou tiilouna bam e. Mei hei ni nang rui na loulou pu o, khatni nang rui na suaihiamlou tho. Nang tuang guangcdic khou piu ngam khang nang rui na Poubauhmei suaihiamlou nang khou lou puni khou ni nang khou nai e khatni asei timei khatni tei Poubauhmei thowkumhmei tuang khung khan ni lou ngam mak nga, kaniw tuang zilaeng khou rui na kaniw tuang ravsuai, kaniw tuang offering swna ni tii guangna bammei ni nai bam kan e. Poubauhmei mei guay tini nang rui na suaihiamlou tho, nang rui na pumtan buna tii kaluailou. Taanvlana bammei tuang kaniw tuang duan guay khou nang tuang mbumei suaihiam, mbumei kathai tei naimei ni tiswlou tho. Khatni thowkumhmei kakhang guang tang chang makna Poubauhmei, sei timei hei ni chau makna bammei sw ni nai bam kan e. Kumna sini nang tuang suaihiam akhatnamei tuang suaihiam tei meic kathuicna khou nang rui na tiilouna guang nimei ganv khou khatni nang tuang guangcdic khou mbu layna piumei sindui sinbam khatni tithe offering khou nangmei nang rui na suaihiamlou nang khou ntuanglou puni khang, mei guay hei khou louna bammei zauzian thaymei Ravguangc, Poubauhmei Jisu zanc khou hei nai tuang the. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang offering khang lu gaymei suanloumei, kalumloumei khatni volunteers nunc, nangniw guay ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw diu tho. Kumna aniu tuang taw mathangc khou lu gaymei lu, Pou Tigalung Gonmei and Co kaniw khou rui na lu gaymei lu kingchamlou khou nangniw kaganv galaloumei sw tho. Sei aniu tingthaumei hei Aniu ruina nzianmei pastor khatni leaders bang, ani members guay, aniu ban khou ruina, aniu tuang ravsuai kan khou ruina, aniu hei mak ge tw bam sina, B.Ed khou a Saint Thomas tuang hei college khou hei B.Ed luai lana second batch hei aniu ha reymei tuang batch ni luai la kan the. Aniu second batch rui mi gayna result ni patlou the, luailou the twmei ta thuanc ku ni e na tingthau tuang e. Aniu lu khwan swan chuimei ramh mak ge, heimei ramh mak ge, lu khat si ta thay mak ge ki thu, nangniw tuang ravsuai pan khou rui e, Ravguangc zauzian khou rui e twmei ta thuanc ku ni e na tau ina tingthau tuang e. Only passing through on my way home. Heaven is the place where I belong. More than just a feeling or a dream. Land beyond the stars is calling me. When the Savior comes for me, I'll go to live forever, finally at home. I search the world far and wide, trying to fit in, to find a place where I was meant to be. But never felt the peace inside I was looking for, till I walked the road to Calvary. Kneeling there, I realized there was so much more this old world could ever hold for me. I'm only passing through on my way home. Heaven is the place where I belong. More than just a feeling or a dream. Land beyond the stars is calling me. When the Savior comes for me, I'll go to live forever, finally at home. My mind cannot imagine what its eyes will behold when I reach that land of brilliant light. Capturing the moment that I waited for so long, I will gaze in wonder and delight. For now I keep on traveling this road that leads me home. Soon I'll take my heavenly flight. I'm only passing through on my way home. Heaven is the place where I belong. More than just a feeling or a dream. The land beyond the stars is calling me. When the Savior comes for me, I'll go to live forever, finally at home. The days that last forever, night will never come. Over the horizon, there's no setting sun. I'm only passing through on my way home. Heaven is the place where I belong. More than just a feeling or a dream. A land beyond the stars is calling me. When the Savior comes for me, I'll go to live forever, finally. dungc rim rimna kingsui ri rina bam gay ding e. Lu hei thu kum Sunday pum swanna bam nuh bi za de, chabuan nunc kian, meicpui meicpu nu swmei nunc kian, Ravguangc tuang hym thuan daihna thuanmei tuang lu the, kumna aniu pumc gayna bam khou, aniu ruak gayna bam khou, Ravguangc tuang hym kumna swan tan tana bam nuh pui za de samei tei, aniu meic guayna khou kanu ruina remind sw tuang the, mei tei aniu Sunday nei ni team khat gang dat pung e samei tei meic guayna machunna bam khou. Kana nangniw swloumei ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw tho, Ravguangc tuang lukeng gaymei tei nangniw khwan gaymei ruina meic guayna khou swloumei khang ta thuanc ku the. Kana ta mathangc khou ringhmei tuang latkaeng pa patlou nimei aniu kaina swmei Suzanglung kamei ruina guang palou kani thei, ai thow ding dat mak khwan sini aniu tuang pastor ruina kaganv tei gangna sinsuakloumei sw diu tho. Meic guayna rui zauc chamlou khang khatni king chamlou khang Ephesiamei 3 tuang 1 khou rui 13 nganv. Ephesia chapter 3 verses 1 to 13. Latpy rui kumna sa e. Gentilemei khang Paul rui taanvloumei. Hei zaeng rui Gentilemei nangniw khang rui Khrista Jisu zaeng rui kangkai khou bammei Paul akhou mi Ravguangc zauzian taanv hei nangniw khang talou khang nsinlou the twna twmei nangniw chu kan the twna laa the. Ravguangc rui katuang meic thay mak bam khwanmei raengc tei ndauh patna akhou tithaylou the. Mi lam khou tei samna ai hylou kan the. Kumna ai rui hylou kanmei tei nangniw pai thei Khrista tuang meic thay mak bam khwanmei ai thaymei hei nangniw ni thay puni. Kahu nungc thu hei tei meic nunc khou tithaylou mak bam khwan e, tiki ntaw thu Ravguangc rui Bumaengh paan rui katuang nthanmei latdiutatmei nunc khatni muhzwng nunc khou ndauhlou the. Mi kiu thu gaychamv paan rui Gentilemei ni Jihudimei le Ravguangc suaihiam laa nchamh puni the. Kaniw hei ni pumh khat di the, kumna Khrista Jisu paan rui tiilou nimei nriatloumei tei layla puni the. Ravguangc rui katuang zauzian kaipat swna, akhou katuang kaipat tiilouna, gaychamv tuang siamruai taanv hei akhou nsinlou the. Ai hei Ravguangc mei nunc pang khou nthiammei khou rui nthiam liangmei bam khwan sini, kanganv nai dat makmei Khrista tuang lanv tuang gaychamv hei Gentilemei nunc khou dinc ndauh khang khatni Ravguangc rui talou nimei meic thay bam mak khwanmei raengc hei meic guay khou dinc ndauh khang akhou nsinlou the. Ramh katana damcloumeipu Ravguangc rui mi hei kahu nungc thu ndauh pat makna lou bam khwan e. Mi kiu ntaw hei phuamling paan rui kalam katana thay ngammei Ravguangc ningting tei tingkauh kandih tuang kaipouc nunc khatni ngamv sinmei nunc thay kan khang e. Mi kiu Ravguangc rui rey nungc rui raengc guangmei raengc theilayna Poubauhmei Jisu Khrista paan rui taanc pat kanmei taanv e. Khrista khou bammei paan rui khatni kakhou lwmmei paan rui aniw bauna rav tuang maekna Ravguangc daeng khou guang nuh the. Hei zaeng rui ai nangniw khang rui ryanra khang bammei khou hei nangniw lungc tangkhin mak khang huay e. Mi hei nangniw hymdaih khang e. Papalou twna chulou kamei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw de. Thuanc ku the, aniu tuang kalummei tuang tanduan hei, lusuanmei ganv, kalummei ganv, Bible siam kingmei ganv hei laatow bam the. Taw mata khat aniu katuang lat khou ruina pa patlou kummei, chulou kummei khou tei, kata khat kathay chamna khang kadaw gaymei laatowmei khang ta Ravguangc zauzian ta thuanc ku the. Guanglou bammei phuamling thiam thaumei, angasw ganv thau, meic guayna tini Ravguangc zanc khou ruina rilou ta pi tuang the. Kumna Bible siam pa makmei hu khou sei, lu sualou kummei, tigalung khatni kaniw team tei thuanc ku ding the. Aniu thay tang khang, thay suilou khang, aniu ravkai kuna bammei Saint Thomas College tuang khou ruina B.Ed second year, B.Ed second batch team the twmei tei salou kan the. Kaniw ni course rui kan ding the. Lairik laisu chammei, ningting phumei hei kasi nganv tuang mak e twmei kaniw how e ni. Aniu khou ta pui swmei, Sunday school za san bammei ma'am Khuanliu Evelyn ma ni kazauh e, mei thei, twna ni kazauh e, ganv ni kazauh e, khat sin, nganvmei tuang mak e, thay ni bammei guay khang karammei ganv khou, karam suina, program tei luai kamei khang ta aniu thuanc ku ding the. Neihlamei swna kaniw Ravguangc zanc khou ruina lu sualoumei khang ni thuanc ku the. Tu tu kathumhmei batch hei thow thow bam tu cho se kum tuang. Mi ravkai ruina B.Ed cham khang campaign sw taram mak ge. Kita madam ruina ni request sw bammei khou ta, ni information hei tiilou ta pi tuang the. Last Sunday na khat ni pamphlet sa tat ngam khang the na ning e. Chamlou lou do, kadaw gaymei nai puni ti tuang the. Aniu ganv thauhmei nunc, officer sw bam sini, tang gaymei ta bam sini, B.Ed tuang degree ta makna bammei guay si cham ni bam khang e. Kadaw nai bammei guay tu chamlou lou do twmei hei salou nimei tuang the. Thuanc ku the. Kumna kaniw lu suanmei khou ta, mpeyna kaza tangna sw gay kani ni king gay e. Za tigalung hei, kachai bung nunc kachai nunc ta lui tana khang the. Lu ni interest nai za de. Za than na ni, za lungc than guang, tau Korea bam e, kakaina nunc the. Ai khou lu sasuiloumeipu, kaina nunc the, thuanc ku e. Ganv khat kaniw hei ganv thumh na ram mak ge, ganv nei masei ganv pung saruk de tiki, lu masuan, lun khang le thuanc ku pi tuang the. Kiruna, tau scripture pa suina palou kan the. Mi khou tei aniu mathangc swna takei da khou. Aniu Ephesian, Ephesia tuang Bible book hei continuation swna takei bam puni, luai makmei phau. Coming Sunday hei aniu program, Sunday, normal Sunday khou ruina bu dana program gaymei nai puni. Khoutei aniu speaker gaymei ni nai da puni twmei salou nimei tuang the. Asei ruina projector khou akai ruang la khou kasiam da the, alternate swna. Last Sunday tei English khou sw e, sei ruang la khou sw da zauc khou twna. Aniu ruang tuang Bible ni aniu baan khou nai gay thena. Khou English na kap bam tina ni, aniu Bible ta ni zauclou makmei ganv nai kumna. Sw pat sw sw khou twna sei English khou, sorry, sei ruang lat khou dim da khou twna kaphiatlou the. Nta thu, ruang lat khou, Bible verse sw pa puni tiki, latdyn swna kasiamhmei tei swsimei the, kumna English khou nai bammei, phrase kagaymei, pang khou tei gaymei khat, chanamei khat hei, kapa da tuang e. Ephesians chapter 3, Ephesians chapter 3 tei phungc palou da khou. Kai lat thay makmei ni kase how da the, kapammei guay ta thuanc ku e. Kumna na salou pu tho, Sunday, Sunday khou English khou ni kum kap da puni de, alternate Sunday swna, sei kai ruang lat khou sim da khou ta tuang the. Latdyn swna, living with gospel confident. Aniu Christianmei guay thu, gospel khou, gospel lat piuna bammei nunc di the. Ki thauna nai bam cho, ravmei bam cho, pingmei bam cho, mi khou tei sei phian da khou ta tuang the. Chapter 1, 2 khou tuang pari ta kum continuation ta kei puni de, tiki katitna hibuloumei tei Paul tuang latkaeng tei dim da khang the. Living with gospel confident, Ephesians chapter 3, verse 1, verses 1 to 13. Mi khou hei, Paul was under house arrest tu. Paul kangkai khou bam e twna verse 1 ta hi e. Kangkai twmei khou jail swna government luna khatmei za ta khou lak e, tiki house arrest twmei thu kam tuang freedom nai de, kainung khou ta. Hei ganv khou ta internet mak e, computer mak e, phone mak e, tiki thu. Paeng pat da nuh mak khe. Kamei ningmei sw bam nuh de twmei tuang the. Tabui zaeng khou namei kangkai bam tuang. Romanmei rui na kata nim the tiki thu, khuay tiiloumei thu Jihudimei nunc lu de. Jihudimei rui na gospel sanduak bam the. Gentilesmei khang khatni Jihudimei khang sanduak bam themei tuang cham tei tiilou ti khou rui na, Romanmei sibai guay rui na kata nim tuang house arrest lou tuang the. Verse 1 ta pa da khou, palou kan the tiki, pa da khou. Aniu ruina verse akhat ruina chanei phou theilou khang, the mystery, English khou mystery twmei khou tabui cho aniu thay. Aniu cinema drama khou ni, mei ta novels khou ni mpeyna nai, mystery twmei ramh khat thay makmei, ramh khat thay ni e tiki reveal sw mak san thay makmei puat tei mystery twna sa e. Aniu alau nunc tuang movie ni nai katu e. Ramh khat puat kalung tu naimei ta thay mak khe, thay ni tuang tiki reveal sw mak san ta thay ni mak, thay makmei tuang. Mi ta ndauhloumei tei, meic thay mak bam khwan, meic thay mak bam khwanmei raengc ndauhloumei, hei ta mystery tw tuang e. Kai lung lat, kai Bible khou kum hanlou e. Hei zaeng rui, Gentilemei nangniw khang rui, Khrista Jisu zaeng khang rui, kangkai khou bammei Paul akhou, I'm in prison, house arrest. Mi Ravguangc zauzian taanv hei nangniw khang talou khang nsinlou the. The responsible has given to me to spread the gospel to the Gentiles. Twmei hei nangniw chu kan the twna ai la the. Chapter 1, 2 khou pakai bi ganv khou, Gentilemei nangniw ni baithuai mak khe twmei tuang pary ta mpeyna sa kei kan the. Kum ki ruina, nangniw khang, Gentilemei nangniw khang gaychamv dinc khang Ravguangc ruina nsinlou the akhou. Kumlou twna ai gaychamv dinc twna, ata, Jihudimei, ravchap rui khou theiduhmei nunc, theiduhmei nunc luna ata khuay khamlouna, Rommei sipai ruina ata nim the, kangkai khou ta lou the tw tuang the se. Mystery. Paul was the apostle, teacher and preacher of the Gentiles. Hei tei aniu First Timothy chapter 2 verse 7 khou ni how e. Kamei ruina ryanrana khaengna bammei, kangkailoumei twmei tu freedom nai bam sin thu, aniu paeng khou bammei kum chang thu aniu hei tei mak khe. Mi hei thay mak ge tu e. The full realization of who Christ was and the extent of the salvation that would come to the Gentile was not clear, sa na thaymei tu. Until after the giving of the Holy Spirit. First Corinthian pa ganv khou how puni. Sw bammei kalam guay hei thay tang mak ge tu e. Bumaengh Nthanmei ruina dindauhlou mak sa the. Kumna Paul taanc bammei hei ni, kaguayna ta kamei thay mak bam nuh e, katuang journey ta gut bi ganv khou. Tingmei pum tuang thaymei tuang process ta bam nuh e twmei salou nimei tuang e. Kumta aniu muhlou mak khang, Ravguangc rui dinclauhloumei mystery thei chapter 2 khou tini nai katu the, aniu pa tow guay the. Zuk tak kamei tuang zuk azuh khou kachin dinclou makmei guay ta sei twna khou dinclou the. Gentilemei khou dinclou the, mi hei Paul na khou nsilou the tw tuang ti se. Hei zaeng rui tw tuang the. Mi Ravguangc zauzian taanv hei nangniw khang talou khang akhou tiilou the. Peter khou tiilou mak ge. Baihmei khou tiilou mak ge. Kaniw ni mathangc khou sw ta dat de tiki, first information, mi tuang tiiguangmei hei Paul khou salou e. Nangniw chu kan the twmei ta aniu la the. Aniu tu chu tang di the, pary ta repeat swna aniu ra bam da di the. Ephesia khou bammei tuang churchmei guay khang mi tuang pary hei aniu sa bammei ta aniu kingna tuang the. Verse 2 khou, Ravguangc rui katuang meic thay makmei, meic thay mak bam khwanmei raengc tei, what is that? The mystery. Ndauh patna akhou tithaylou the. Meic baanv khou tithayloumei, Paul khou tithaylou the. Mi lam khou tei samna ai hylou kan the. I have already written in chapter 1 and chapter 2. Brief swna mystery tuang lam ta hylou kan the tw tuang e. Kumna ai rui hylou kanmei tei nangniw ni pai the. Khrista tuang meic thay makmei, Khrista rui khou ndauhloumei, Paul khou ndauhloumei tei mystery tei nangniw ni pai the. Ai thaymei kumna nangniw ni thay puni. Mei hyloumei ta pau tw tuang the katuang chithi ta. Nangniw pa bam khwan e the. Akhou ndauhloumei mystery khou ndauhloumei, meic thay mak bam khwanmei khou ndauhloumei tei nangniw khou ai tithayloumei tei nangniw ni atuang chithi tei pa bam khwan e the. Nangniw ni thay puni twmei hei hylou the. Verse 5 khou, kahu nungc, sam tu in the past, kahu nungc thu hei tei meic nunc khou tithaylou bam mak khwan e. Old Testament khou tithaylou mak ge. Mak ge thei Old Testament khatni New Testament kaipouc Khrista guang makmei dak khou, there were about 400 years gap nai sa e. Hei daw khou tini tithaylou mak ge. Tiki ntaw thu, Ravguangc rui Bumaengh paan rui katuang nthanmei, latdiutatmei khatni muhzwng nunc khou ndauhlou the. Kaipouc Khrista tuang apostle nunc khatni prophets guay khou mi hei ntaw thu ndauhlou the tw tuang e. Mei ndauhloumei tabui lat cho? Mystery. Mystery twmei khou samna sa ta, the gospel hei ni Gentilemei khang ni kadaw chamei nai the tw tuang the. The good news, the gospel is not only for the Jews. Gentilemei khang ni kazauh the twmei ta de mystery khou. Mei ta rey khou ndauhlou mak ge tw tuang e. Generation azuh azuh ta kan de. Messiah is only for the Jews mei tu concept khou nai lungc guang e na. Taw thu mei ta ram mak khe. ndauhlou the tuang ti se. Verse 6 and 7. Mi kiu thu, kahu nungc ndauhloumei kiu tabui cho, mi kiu thu repeat sw dat tuang the. Gaychamv paan rui Zentelmei ni, Jihudimei le, Ravguangc suaihiam laa khang ncham puni the. Kaniw hei ni pum akhatna di the. Kumna Khrista Jisu paan rui tiilou nimei nrianloumei tei layla puni the, aniu Zentelmei guay ni. Ravguangc rui katuang zauzian kaipat swna, akhou katuang kaipat tiilouna, gaychamv tei siamruai taanv khou akhou nsinlou the. Verse 1 tuang ta repeat sw dat tuang de. Jihudimei na hei nungc last Sunday kaniw dim e. Jihudimei guay thu, law, Mosiak tuang law ta kathay lana, kaniw thu Ravguangc le ana ma e de ni tu kakhan the. Kaniw circumcise sw the, gih ruam the, not circumcise of the heart. Maansei tuang physical na tuang. Mi tu rui na gay thuy mak ge ti tuang e. Ke Jihudimei thu at least they are closer to God, seeking God. Ke aniu Zentelmei khou thu Ravguangc nai twmei ni thay mak, pagan culture ta ni lungc bam khwan e. Ke tu aseimei tu ram mak khe. Mystery, meic thay mak bam khwanmei, kahu nungc ndauhlou makmei tuang gaychamv tei sei ndauhlou the. Jihudimei lanmei tuang suaihiam tei nang Zentelmei ni lang la nuh the. Pum akhatna di the. Mei hei ndauhlou the. Mei sa pi kan khou, Jihudimei kaguay hei Khrista laalou the tw mak ge. Jihudimei ni Khrista ta laalou mak ge tha. Kaniw khou nimei tuang opportunity tw mak ge. Kaniw hei ni Messiah guangmei ta khwan bam de, meic lang khat thu. Jihudimei kaguayna hei mei khou nai opportunity nai the tw tuang mak ge. Kum tu thu taw confusion hei nai thuy mak ke ti tuang e. Jihudimei laa nuhmei tuang tei aniu Zentelmei ta ni nuh the. The confusion now, aniu khou, without keeping the law of Israel through faith. Kaipu Khrista rui na taloumei tuang taanv dai tw rui na, law tuang tei aniu ngaek bam khwan sin thu, aniu ta ni English sablam thap dan khou, heir, Ravguangc tuang inheritance laa khang, Ravguangc na nunc khang chakloumei tei aniu khou nuhlou the twmei khou repeat swna sam na tuang the. Mi hei Ravguangc tuang zauzian de. Nang aniu Zentelmei guay gay twna ram mak ge twmei tei aniu sa han dat dat bam tuang the. Kum ta thu, meic thay mak bam khwanmei tuang raengc tei ndauhlou the. Mei tuang raengc tei khou tabui khang? What is the purpose of that raengc? What is the purpose of that mystery? Mei raengc ndauhloumei kiu, kalam thu nai twna e. Kalam makna thu bang pang ndauhlou mak ge. Kalam ta ni aniu thay tang the tiki, dim da khou. Ai hei Ravguangc mei nunc pang khou nthiammei khou rui nthiam liangmei bam khwan sini, Paul rui sa tuang e ai hei. Kanganv nai dat makna, kanganv nai dat makmei Khrista tuang lanv, tuang gaychamv hei Zentelmei nunc khou dinclou khang, ndauhlou khang, kakhou nsinlou the twmei ta the. Paul mei hei kum sa tuang. Paul rui na kum sa tuang. Nangniw lwmloumei nunc nangniw pang zuang sini ai thiamloumei de sa tuang si Paul ha. Nangniw RCFD mei nunc, amei tei Ephesia church khou bammei nangniw khang suang ai suanmei, thiammei pang si nthiam liangmei sa na Paul tuang humility ha. Tabui zaengmei sa tuang. Kamei kasin hu, he never forgot. He never forgets what he had done in the past. On the way to Damascus, Acts chapter 19, repeated sa bi ganv khou, Paul hei Christianmei guay, Khrista tuang loumei guay tei nim lana bai lana kangkai khou louna bammeipu the na sa e. Stephen ta taw kuam rui nungc Paul hei ding bammei na sa ni, as a young boy, as a young man, he witnessed Stephen ta taw kuam rui nungc ta Acts chapter 7 to 8 khou ta pa bang ni how the. Kum rana kakhuay nailou namei tho, Christianmei guay ta rai riuna bai dapna swlou namei tho, mei tangmei muh mak ge na. Mei ta katuang history khou erase sw dat nuh mak khe. Paul mei ta timhana nuh mak khe. Kum tina, ai thu Ravguangc zauzian khou rui na, Ravguangc na ta kawlou tuang the. Nangniw thumei ta ni sw bam guang khwan e, kummei zaeng khou rui na, I am least among all saints, of all saints, ai na. Thiammei pang sin, thiam liangmei pang khou mei de ai hei. Christianmei guay ta ai rai the, bai dap the. Kamei talou kamei tei, Paul never forget that he once had been persecutor of Christ and his church. He means that without God's help, he will never be able to do God's work. Katuang suanmei tei, kamei rui talou kamei tei sa tuang e. Kum ta thu, aniu dungc bammei, Ephesian church khou dungc bammei thu, Paul khang suang gaymei bam ni. Ramh khat khou sa bi ganv khou, nangniw khang suang sin ai thiam liangmei bam khwan e. Kummei tiki thu, kanganv nai dat makmei, Ravguangc tuang zauzian grace tei, measure sw ngam makmei tuang zauzian tei, kanganv chak na ngam mak khe. Kanganv nai dat makmei Khrista tuang lanv, Lan samei tu gaymei, katuang zauzian, katuang kindness, katuang compassion. Hei tei nang Gentilemei guay khou gaychamv hei dincdauh tho twna nang khou dincdauhlou the. Khatni ndauhlou khang, khatni Ravguangc rui talou nimei tei meic thay mak bam khwanmei raengc guay hei dinc ndauhlou khang akhou nsinlou the. The mystery. Ramh katana damcloumeipu Ravguangc rui mi hei kahu nungc thu ndauh patlou makna bam khwan e. Repeat swna sa pui tuang de. Thay zui du khang. Kahu nungc thu mei tuang gaychamv hei Gentilemei khang dinclou tho twna ganv khatna khou si ndauhlou mak khwan e. Asei thu akhou dinclou the, khou nsinlou the. Kummei zaeng khou ruina, ai gaychamv dinc di pi zaeng khou ruina, ai hei jail bam tuang e twmei verse 1 khou samei ta the. 10. Mi kiu thu, phuamling paan rui, Ephesian bammei phuamling paan rui khatni aniu RCFD sa dau khou, RCFD nangniw paan rui, kalam katana thay ngammei Ravguangc ningting tei tingkauh kandih tuang kaipouc nunc khatni ngamv sinmei nunc thay khang e. Aniu tuang responsible the tabui nai dat bo. Ephesians church khou salou kan the. Sai aniu RCFD kaphungc guang khoumei ha. Ganv khatna khou si ndauhlou kan makmei, the mystery, the gospel, the gaychamv, Gentilemei khang nuhloumei, Paul khou nsinloumei tei, mi kiu thu, phuamling paan rui sa thena, church paan rui. Sa aniu RCFD exist sw bammei ni, ramh khat thu tang khang thu Ravguangc rui nuhlou tuang the. Aniu rana ku guang lana lu lat swanna Ravguangc ta thuan lana, aniu khou rui gaychamv hei pat makna kum bam khou ta. Phuamling paan rui, kalam katana thay ngammei Ravguangc ningting tei tingkauh kandih tuang kaipouc nunc khatni ngamv sinmei nunc thay khang e. Phuamling tuang role, phuamling tuang kage naimei tei khou tei ni how e tw tuang the Paul rui na. Dinc kadai ta nimei ta. Kum tu thu aniu hei tabui taanv taanc bam bo. Sei katuang katuang phuam hei taanc bam e. Sei pui guay rui na, kaniw hei normally last Sunday of the month hei kaniw rui lu zay ni the twna zay bam the. Worship team ni every Sunday zay bam the. Katuang katuang role hei naina kum taanc bam the. Gaychamv tei kiu na akhou na lou nuh mak khe. Aniu na khou na lou nuh mak khe. Mei Paul rui na aniu khou kadih the. 11, 12 khou ta. Mi kiu thu, Ravguangc rui rey nungc rui raengc guangmei, raengc theilayna, rey khou rui na kasiamh ngammei, arrange sw guangmei, chamdanv ngammei tuang raengc, mi tuang mystery hei chamdanv ngammei tei Poubauhmei Jisu Khrista paan rui taanc pat kanmei taanv e. Kaipouc Khrista guangna taloumei tei, Christmas ngai the, Good Friday ngai the, Resurrection Sunday ngai the, kum guan sini full realization tei pat mak e tw tuang e. Kha ta chapter, verse azuh chapa kamei ta. Until Bumaengh Nthanmei rui guanglou mak phou. Patna bammei tu howlou the, ram khat sw bam ta howlou the tiki, o, kum twna ding e ni twmei tuang realization tei how mak ge tei, thay mak ge, thay ngam mak ge tw e. Amu nunc ni, prophet nunc ni thay ngam mak pu za de. Kummei zaeng khou rui na Kaipouc Khrista rui na taanv talou bi paan khou rui, khatni Bumaengh Nthanmei guang bi kan khou rui na, mi tuang mystery tuang kaba tei thay tuang e tuang e se. Khrista khou bammei paan rui, khatni kakhou lwmmei paan rui, taw thu, aniu bauna, rav tuang makna, Ravguangc daeng khou guang nuh the. Living with gospel confidently. Nang ai Christian swna bammei kiu, ravna, ravmaengc kalumeipu ra ta bai puni ni. Nang Christian identity swna ta bammei ganv khou, ai pingna underground Christian swna niw ta bam cho. Kum bammei khou ni nai muay the. Sai aniu Delhi, aniu lungc bammei bam khou thu, sirangmei khou rui gay hakmei tuang bam the. City baihmei khang suang sai tha, country baihmei khang suang thay tha. Nang Christianmei the twna, Paul khou nsinloumei tei, Paul ni gaychamv dinc bi ganv khou, kata kang kai khou lou the, house arrest lou kan the. Sai nang aniu thu, kummei tuang thiak khou bam tu cho. Khrista khou bammei paan rui, mei tuang gaychamv ndauhlou kummei tei, kakhou lwmmei paan rui, aniu bauna bam ngam dai. Aniu rav makna aniu bam ngam dai. Ni Ravguangc daeng kang khou nang ai ping mhayna, ning tingsik mhayna bammei ganv nai bam tu cho. Sai mei guayna kamei hei than nimei tuang the. Paul rui na mei tei, nangniw kum dat ri tho. Nangniw khou gaychamv mystery dincloumei paan rui na nangniw khat puni the twmei dinclou tuang the. 13 kham. Hei zaeng rui, Ping ni ri tho, bauh ri tho, kakhou guang khang nangniw rau dat ri tho tw sa the. Kum tu thu, hei zaeng rui, ai nangniw khou rui ryanra khang bammei hei, khang bammei khou hei, nangniw lung tang khin mak khang huay e. Mi hei nangniw hymdaih khang e. Mi khou rui aniu tabui thay bo. Khrista khou bammei paan rui, kakhou lwmmei paan rui, aniu bauna, rav tuang makna, Ravguangc daeng khou guang nuh the. Hei zaeng rui, nangniw khang ai, nangniw khang ryanrana khang bammei, ai nangniw khang ryanrana khang bammei hei nangniw lungc tang khin nuh mak ge. Nangniw khang twmei, nangniw Zentelmei guay khang ai ryanra khang bammei, nangniw khou gaychamv dinc khou ruina ata kangkai khou lou the. Mei ta, o, pity se, pity sw ni bam na e. Ai ryanramei mei thu ryanra kan the. Ki nangniw thu, Ravguangc hymdaihmei khou, khatni Ravguangc zanc khou tang khin kidamei tuang makna bam thu de, na kadihmei tuang e se. I ask you, therefore, not to be discouraged because of my suffering for you. Paul hei suffer sw dina. Paul hei zu zuna ta bam thu ram na, na pak de thangc than. Pumluan khou sa tha tha. Bumaengh de thangc thu neihla ta bam khang the. Pumluan khou sa tha ryanra dina. Kum tu thu hei the pari, sei tuang mei khou nganvlou khou. Dut sei ni tabui za khou ta, conclusion rui kaimei khou. Are you discouraged by suffering in some way? Paul tu suffer sw na. He suffered shipwreck, suffer from hunger, from, maansei ruina bailoumei, torture swmei mpeyna nai de. Kum tu thu nang aniu as a Christian ma, Paul tuang pari thu tingkum 2000, 3000 tuang pari di the. Asei nang aniu are discouraged by suffering in some way. Nang lwmmei pang khou ruina, lwm ti pi zaeng khou ruina nang khat ruina ta sa kasi bam tu ni. Mei e thei, arana tuang sui makmei zaeng khou ruina, Paul ni kanmei muh mak ge, Christianmei ta railoumei tuang taanv ta kanmei muh mak ge. Mi hei, Paul tuang pari ta thay rana, nang aniu ni kummei tuang thiak khou, aniu tuang suffer kase thu aniu ram swan khou ruina suffer sw bam ni nai bam nuh e. Lwmmei tuang zaeng khou ruina bam ni nuh e. Sei sa bam guay the. Ministry khou bammei nunc hei, now snu tan e, katuang pat tan e, chum bam nuh e. Mi khang ta aniu lung gay bam khou tuang. Khat ruina, Paul kummei ryanrana khaeng bammei khou tei, nang aniu tabui tuang thiak khou, ramh thu swlou ngam mak khe tiki, aniu tuang lat sana sini, Ravguangc ta thuanc kumei tuang lam khou, kummei tuang thiak sw bam khou tuang. Kummei suffer sw the sa the. Ai, hei zaeng rui ai nangniw khang rui ryanra khang bammei khou hei nangniw lung tang khin di tho. Akhang thu lung gay dat na khe sa na. Kum si tu kata thuanc kulou bam daihmei sa khou, Paul ruina Ephesiamei khatni Zentelmei tuang pukakdih nunc khou kamei gospel sinduklou the. Kumlou twna kata kham khou nim tuang e tuang e. Kumna thu India tuang context zauc khou, aniu Ravguangc ta thuanc ku bam dai Paul kamei khang, Peter kamei khang, apostle nunc khang. Kaipouc Ravguangc ta tu aniu thuanc ku the, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Bumaengh Nthanmei ta aniu thuanc ku de. Ravguangc na diulou kanmei gospel sanduk ta bammei apostle nunc ta ni neih khatna sini, thank you Peter, thank you Paul ta aniu kalum da. Ai kalum mak ding thina, kummei hei pa tuang na sa tho. Ravguangc ta na di the, yes, mei ta lan mak ge. Kamei guay, katuang apostle guay ta aniu thuanc kulou bam dai. Kaniw ryanra twna they were suffering. They had suffered a lot. Sa India khou zauc khou ni, Saint Thomas came to India in the first century, 52 AD, in Kerala, Travancore, mei the coastal area khou pat the. 52 AD, tingkum 2000 hu the. Aniu Saint Thomas patloumei khang thuanc ku bam da. India khou sa da rau khou, hei ta first century, early first century khou the. Hei tang aniu pey, mei pey nai da kan de ki khat sa da kha. William Carey, 1793 khou, Kolkata khou, Calcutta khou patna Serampore Mission swlou the. 1793. William Carey, ata aniu thuanc kulou bam da. As a church, sei college daihmei nai bam the Serampore tuang ni university. Ravguangc na diu patloumei William Carey ta aniu thuanc kulou bam dai. Kamei suffer sw kan de. Kana malaria rui nauna thei kan de hei ganv khou tei. Malaria tuang chin, care sw ngam, sorry, medication tei gayna sw ngammei na. Suffer a lot. Kanow ta bammei kum sw kan de. Sini gaychamv dinclou e. William Carey and his another two friends, William Wordsworth, Joshua Marshman kaniw ha. Hei ta India khou tuang Saint Thomas tang, sorry, Thomas tang William Carey ta sa da khou. Kathumhmei khou, North East khou za khou, Assam khou. Assam khou thow pat bo, Portuguese Jesuit Jesuit and American Baptist missionary Nathan Brown, Assam tuang context khou, in 1626, missionary swna pat lana Assam khou, 1626. Kum hei kummei nunc la patna, sanduaklou tuang e na. Nagaland khou zauc da khou, Edward Winter Clark arrived in Nagaland in Mokokchung in 1872. Nagaland mei guay, Oja Clark khang ni thungc kulou bam da. Sei Clark Theological College nai ni Mokokchung khou, Bible College kai. Manipur, Imphal, William Pettigrew. William Pettigrew tabui khou pat bo, Imphal khou tabui ganv khou pat bo. 1894. Tingkum ta 100 years tabui kum gap nai guang e na. Imphal khou William Pettigrew patmei hei 1894. Nagaland khou Clark patmei hei 1872. William Pettigrew tuang ministry khou rui na Ukhrul khou, Imphal khou Thangmeiband khou bam si twna, taw MEC bammei ta, bam si twna Ukhrul khou kulou the. Ukhrul khou pat dat lana, Kangpokpi khou gangna mission hei sw the. Churachandpur khou thow pat bo, Watkin R Roberts, 1910. 30, 40 years guay gap nai de re. Heikummei guay hei missionary swna pat lana, aniu gaychamv laa tow bam tuang e tuang e. Kaniw ta thungc ku bam da. Tamenglong district khou thow rui na aniu khang guang dinclou bo. William Pettigrew khatni taw MEC bammei, Association 4 twna sa e, Kangpokpi Mission khou guang namei. Khatni association swna, na Ukhrul khang, Senapati khang, Tamenglong khang damcloumei khou ta, aniu Rongmei, Tamenglong district taw Longmei kazauhna bammei hei Association 4 twna sa the. Khou tei missionary thow guang bo, kai Rongmei ram mak ge. Sempang khou Christian nai reymei ta kai Rongmei ram mak ge. Kaumei khatni Kummei pu rui na, under the Association 4, William Pettigrew rui na patmei tuang ministry ta the. Heikummei guay khatni thungc kulou bam de tuang e da. Ravguangc ta thungc ku the, no doubt about it. Ki missionary swna tat bammei guay tei, kaniw kaphi kadam zu twna ra bam ram e na, taw IT tuang profession kumna, ryanra khang e na kaniw. Heikummei guay ta thungc ku thaylou bam de tuang ti se. Paul ta ai ryanra the na sa e. I am suffer for your sake, Gentiles. Paul rui aniu Gentile mei nunc khang ryanra khanglou kanmei ta nang thaylou bam de. Nang ningtowlou bam de. Nang Ravguangc zanc khou rui na kamei ring bam mak khe ke Ravguangc thuanc ku the. Heikummei guay hei patlou timei ke tha. Heikummei tuang American missionary nunc, British mei tuang missionary nunc patlou timei tha aniu pupouc nunc hei taw hei, ramei ta kalumna bam puni de. Mei hei sa twna kai thuy plak e. Hei media the lan sa si e. Ta aniu pupouc chariak tan bam ni nai de. Kaniw ta sina gayna thu mak ge, aniu tu Christian swna pat the. Aniu pupouc chariak tan bammei guay ni time to time kaniw hei develop sw bam e. Kaniw ta khanmei tuang ram mak ge. Kaniw develop sw bam e. Kaniw Christian sw pat the twmei tuang the. Heikum nunc pat mak ge tha. Sei nang aniu Delhi khou dungc bam sini, Christian mei hamh makna aniu dungc bam nuh e. Paul rui suffer swmei kum missionary guay ni nungaina tat bam ram mak ge. Suffer swmei ta bam khang e. Mi zaeng rui nang aniu ni ramh khat khou Christian mei khat swna, bauhmei zaeng rui nang suffer sw bam tini, pingmei zaeng rui nang suffer sw bam tini, rav mhaina, ping mhaina, nang suffer sw bam tu cho. Suffer, nang tuang suffering ta reason bai bam nuh e. Verse 11, 12 hei rammei ta, nang bauh thu, nang ping dat ri thu, rav dat ri thu, Ravguangc dang khou nang guang thu, kazaeng thu, Jihudimei khang tiimei tuang kadam tei nang khang ni nuhlou the, hei tu mystery. Meic thay mak makmei khwanmei raengc tei nang khou tiilou the. Khamhmei khou niw lou rou khou, how does God want to use you now? Pary ta niw thay the. Nang niw taanc bam the. Nang taanc bammei ta Ravguangc rui kahawmei khou Ravguangc rui sinsw bam de. Paul ta thungc kulou bam khang kage nai cho, karam mak e bam ta nang lan puni the. William Carey, Saint Thomas, William Pettigrew, Edwin Winter Clark, Nagaland kapatloumei, Assam kapatloumei, hei guay tei kaniw zanc thay bam nuh e. Ravguangc na diu patloumei ta thuanc ku the twmei aniu thuanc kulou bam de tuang the. Hei ta kumna nang ta ni Ravguangc rui kumna tuang thiak khou sinsw bam tu cho. Akhou tu potential nai de ke, ai mei ta sw ni mak ge twna niw daw bam khou tau. Kha sa the verse 11, 12 khou ta. Ravmei tuang makna, pingmei tuang makna nang guang thu. Kage naipui tha. Anang officer bam nuh e, nang nurse bam nuh e, nang uza bam nuh e. Arui ni tabui tuang role khou katinna sini. Mei tuang khou. Living with gospel confident mei khou. Ravguangc tuang mission tuang program khou ai ni lwmloumei khat swn tabui tuang thiak khou ai swlou nuh puni bo. Ravmei tuang makna guang thu twmei khou ai kumna the gang nin cho. We should draw on His power and do your part and faithfully perform the special role God has called you to play in His plan. Living with gospel confidently. Nai nai 29 August nungc ta, aniu kabam kabam khou, aniu Haipou Jadonang Malangmei ta chakhwang swloumei tuang tingmik sw bam khwan e. Question kazat zat baina pak kan e. Khou ta question na mak ge. Oja khat rui na Delhi tuang base khou, oja khat rui na contribute swloumei ta ningtow e. Nang tuang rights ta thay sini, nang duty sw mak ge ta tho. Tui sw nina tu e. Chum hak e. Jadonang, amei ta Haipei Rani Gaidinliu, aniu twmei nunc the, freedom fighter mpeyna sa bam the. Rights ta thu nang thay, sw pat the, kalam guay ta thay bam the. Nang rui na, ai rui na, aniu tuang rights tei hei de, hei de twmei ta phungc thauna sw twmei ta tho. Thow rui sw puni ni cho. America mei rui pat swlou puni ni. Tazuang pu rui swlou puni ni. Hei kummei hei contribution khou tei swlou e, gahak ding e ti tuang e. Asei ni, nang khang mystery, gaychamv khou, na khang tiilou the Gentile mei na khang ni, nang hei guang nuh the de twlou bam sini. If we don't do our part, if we don't draw closer to Him, aniu khang pumtan nai na drop mak ge. Kakhou rui du bam kan e ta tha. Aniu tuang role kiu, Ravguangc rui sinsw ni bam sini, aniu khang ngam mak bam na e twmei salou nimei tuang the. Kummei zaeng khou rui na, don't be afraid of God. Talk to Him about everything tu e. Don't be afraid of God. Verse khou nai thena, Ravguangc daeng khou guang khang nuh the. Rav da ri thu, ping da ri thu. Kummei zaeng khou rui na, don't be afraid of God. Ravguangc ta aniu reverence sw de, chakhwang sw de, kati ping riu tu e. Talk to Him about everything if needed. He is waiting to hear you. Aniu sa de makna thu, Ravguangc aniu ta thay de tiki thu, kummei tuang thiak khou sinswlou puni ni sa. Kummei zaeng khou rui na, ni verse 12 thau the. Ravguangc khou pumtan nai the, thauna naimei nai the, ping da ri thu, guang tho twna sa the. Kumna khou rui na, Ravguangc rui na, nang aniu ta damcloumei tuang purpose, sinswlou nimei tuang tei, aniu khou sinswlou puni. Mi hei, Christian bam sini, Christian swna bam sini, pingmei tuang Christian, ravmei tuang Christian swna bam puni. Nang ngam sam sammei tuang, Ravguangc zanc khou rui ping mak khe ta thu, guang tho, draw to Him. Verse 11 and 12 khou ta, rav da ri tho, ping da ri tho, confident naina lungc bam o twmei hei Paul rui na kadimei khou tei sa aniu RCFD phuamling khou ni kadimei tuang the. Mi hei gandai khana mak ge. Galau tuang role ni nai de, ganthau tuang role ni nai de. Aniu pulup chuyna bammei, meic guayna khou tei Ravguangc rui siamlou puni. Kummei ganv khou, tingkauh kai, Ravguangc rui na aniu ta ariu nung, well done, faithful servant twmei ki aniu deserve sw puni, mei tei eligible sw puni. Kum mak ge ta thu, as ai mei tat tu thena, tat bam tu the bammei ta thu aniu suai puni e. Kummei zaeng rui khammei khou zauclouna mi hei lui khou zauc kalui dat dat pi tuang the. Kummei zaeng rui na Khrista zaeng rui na aniu gospel hei phang the. Khrista khou bammei RCFD mei khatni lwmloumei guay, kakhou lwmmei paan rui aniu bauh tat ta bam khou, aniu rav da ri khou, kadaeng khou guang khang aniu ping da ri khou, kakhou rui pumtan la khou, aniu samei khou, suanmei khou, tapat tagutmei khou, Ravguangc khou bammei ganv khou, aniu rui taanvmei guay tei success sw bam puni the, zaucpauh bam puni the, simei khou ni duang bam puni the, Ravguangc rui chwnmei khou tei lungc ngam puni the. Sei department rui katuang katuang taanv hei baina taanc bam the. Kum twna phuamling hei gay bam tuang de. Hei guay collective guay hei Ravguangc hym khang e twmei salou ni tuang the. Paul rui kadiloumei tei sei tingkum gaydou ta bam khwan sin tho, kaniw tei ni thuanc ku bam khou, thuanc ku thayna bam khou, thuanc ku thay mak ge tei thu, nang Christian tuang kabah thaymei tei khou thay tang bam tuang e. Thay tangmei ganv ganv khat tei ni thuanc ku thay puni, ganv khat tei ni, ganv khat ni kalumlou ngam puni, tiipatlou ngam puni, phuamling tuang ta ni buna tang ngam puni twmei salou nimei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc ruina siam daina tiiloumei sw diu. Aniu bauna bam khou, Delhi khou na bamna, kum ta bam khou tu ram mak ge. Bauna bam khou mei thu confident naina, ai hei maan dat lak nimei, Ravguangc ruina kapahloumei, Ravguangc ruina loumei lungc khou kapahloumei akhat di the twmei khou ta, mei ta thay kani thu, aniu tuang taanv dui khou ruina lungcdauhmei ruina gaymei khou lungc bam puni twmei hei meic guayna thay bam tuang the tiki, mi hei sa rui dat tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Pastor rui ni aniu phuamlingmei guay khang kage nai rapmei, gaysam dincloumei ruc khou katuang ministry khou ni khang suang buna tana Ravguangc tuang suaihiam tana bam khang, aniu kalum tow bam dat khou kaikhun, louna swmei kaikhunmei khang kian kalum tow lou bam dat khou, kumna aniu kaina, Chuzaenglung kamei rui ni Bible meic guay nunc khou padauhlouna kakhou ni chabuan tuang gaymei taanv tei buna taanv buna bam kandiu khang kakhang tei ni Ravguangc rui suaihiam tiilou diu tho. Kumna taw thu piang, tithaymei ganv, phuamling tuang biak thangc ruina kage naimei tithay nimei tei tithay. Form Sunday, Sunday nung aniu tuang Thanksgiving Sunday nai puni the. Kailung ngai tu ni nap than ngai ngaina ni, as, ngai chui ha ngai bam ni tuang ni the. Nap bi phungclouna ganv tu gaymei phungclouna ngaina bam ni tuang the. Aniu ni nianlouna ngai bam tuang the. Kumna aniu ni ngai chui ngai khou, aniu city tuang life tuang baina bam khwan sini, guang chui na guanglou pu, aniu Ravguangc ta thuanc kuna ngai chui ngai khou na salou tuang the. Aniu hei kumna Thanksgiving Sunday hei nu nung bai ni form san tiilou di tho. Tiilouna ngai chui ngai khou twna ta salou tuang the. Hei nung ki thu ngai lu zaeng ni sa swn taw bung e ning e. Kumna na refreshment na si kanei mak na, next month September hei men camp na refreshment na serve lou di tho na salou tuang the. Thuanc ku the, baihmei department khou rui mak khwan ni thei taw thu, aniu khang piang patmei lu, Women Society nunc ruina ganv gang zayloumei sw di tho. Nimloumei ravsuai tei pastor ruina laalou puni. Kaipouc Khrista tuang de nang Bumaengh ta rayna bam khang nai ge. Thuanc ku the, kaipouc ringhmei Ravguangc, nang rui zianloumei khatni nang tuang ram zauzian khatni nang ruina tingmei pum aniu khang gakloumei pang khou ruina aniu hei gayna ta bam tuang ning the. Sei ni August bu tuang khamhmei tuang Sunday hei ni aniu ravkai khou guangna nang ta thuanc ku chamhmei loumei tuang, nang lu gaymei swn tow chamhloumei tuang khatni Paul ruina Ephesia church khou hyloumei tuang nthanmei tuang lat ta mata khatni papat cham the, thuanc ku the. Nang ruina aniu khang nangmei guay sw tho twna saloumei hei kungmei tuang thu nai the. Kandihmei rui na aniu khang opposition, aniu ta rai rumei, katuakmei azuh hei thow kummei ariu bam e. Aniu ta thu heikum kha rui na duanglou bammei khang ni thuanc ku e. Kumna mei lungc khou aniu ni tiipatmei khou, kalummei khou, khat le khat ta khagamei khou gayna tang khang gay nai ding the. Kazaeng khou tu nang rui hylou the, Paul rui na hyloumei khou tei, nangniw Christian swmei hei zamna bam nuh mak ge, bauna guang o, ravmei tuang makna, nang rui tiiloumei aniu khang tandai taloumei, mei baihmei khou tithaylou kan makmei gaychamv gaymei ta nangniw khou ndauhlou thi cho? Tau thu nang taanv kazimei tuang taanv tei taanv tho, sa kazimei ta sa tho, swan tho twna loumei khou tei, aniu lungning tang khin kaimei tuang makna, khagamei khou, tiipatmei khou, Ravguangc hymdaihmei khang tang ngam khang, khatni phuamlingmei na guay khat le khat tei kapuang thaulou nuhmei tuang taanv hei buna tang ngam khang aniu khou ni pumtan tiilou o, taanv nimei tuang swn ni tiipatlou pu o twmei ni tuang ravsuai the. Thuanc ku the, tau thu mi tuang bam khou rui na luaina ta pat dat ni the. Tuang hapta san sanmei khou, kataanv kataanv zing khou gang ta bam puni, simei changamh khou rui na duaklou pu tho. Sei tingganv amei gay the sei, chakhaeng tuang rui na, dengue khou rui, malaria khou rui na, chikungunya khou rui nau nuhmei tuang ganv hei patna bam e. Kum khou rui na duaklou pu o tuang bang sw pi tuang the. Guangna tuang Sunday di hei aniu nap than ngai twna Thanksgiving Sunday twna aniu na laa chammei tuang program ni laa dat puni, meic guayna khou nang ramluailou pu tho. Takmei tuang hapta khou tei aniu phuamling khou bammei Youth Department tuang Executive Recreation Program ni gayna kaniw tat lana gayna guangna ting the. Hei ni kage naimei tuang the. Kaniw rui na leadership phungmei khou, phungtang nimei, kathan phung na nimei, kummei guay kaniw hei evaluate sw lana nang ta thuanc ku louna tatna kaniw hei neihla chammei tuang program hei tat lana gayna simei tuang khamnam khou rui na duangna, gayna duanglou dammei khang ni thuanc ku pi tuang the. Hei tu kumna sei alau nunc tuang department khou, pui tuang khou, pu tuang khou, mission department khou, ramh mak ge tei church tuang leaders guay khou, staff guay khou, khatni members kaguayna khou nang tuang zauzian gaymei tiilou bammei thuanc ku pi tuang the. Tau thu mi tuang bam khou rui ta bam ni the, meic guayna ta lamluai rana khalou pu tho. Hei guay hei thuanc kuna, meic mathiu tuang phaan swna nang bang pu runa, Jisu zanc khou thuanc kuna nei the. Amen.